Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ian dal·ani koborde, jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian grenade a·gittok aro ansla a·gittokni gimin talataniko dakenga. Na·simang ian nikna gita man·engamo, ian singer sakgni. Tikrikilla area-ode normal silsila bang·ade ingdimpa gitko ring·giparangko ong·gija, nanggija dake upload ka·e roani gimin bisong talataniko dakenga. Na·simang sakantian da·o nikna gita man·gen. Video-ko chon·e nibo, unode na·simang talbate ba rongtalbate ma·sina gita man·gen. Da·o an·ching sakantian uamangni talatgipa kattako hai phone screen-o knae ra·angna. Rimchaksoa sakantikon, dakemingna angni bimingkon grenade a·gittok ine ma·sigen. Jeko aganode single-ba mo. Dakemingna mingsa ikon anga uiatenga, manderang viral ka·tokengaba mo. Viral ka·amani ong·gija profile-ko ra·emingna, sakgipinni profile-ko ra·emingna viral ka·engaba mo. Dakemingna anga ikon aganatenga, jemangan iako viral ka·e, add ka·emingna viral ka·a, ka·sapae remove ka·pachina. Maina sokrangko nikemingna viral ka·dakengaba mo. Da·ode ansla a·gitokming ba iaming nisusa niode dingtanga. Dakemingna 100% anga ikon aganatenga, iade ong·chongmotjane. Iade tol·esa viral ka·enga. Ka·sapae ian dakna nangja. Ka·sapae je mandean ia first ia video-ko add ka·e upload ka·a, ka·sapae remove ka·pachina anga mol·moletenga. Remove ka·jaode anga haida raka ja·ku de·naba donga. Ka·sapae remove ka·bo, ong·gija dakakode anga an·tangde nina gita sikja. Dakemingna ino aganatenga, saobade namakon upload ka·bebeaha, iarangkode ong·ja. Instagram ba Facebook ba YouTube-o iarang upload ka·a, name ka·giparangkode ong·jaengane. Namgija dakemingna profile-ko ra·baemingna upload ka·gipakosa anga aganatenga. Ka·sapae ia namgija maiba mesoka ba sok mesoka dakgiparang ia anslani profile-ko ra·baemingna, ansla a·gitokni profile-ko ra·baemingna upload ka·engaba mo. Iarangko remove ka·pachina ka·sapae anga mol·moletenga. Remove ka·ja ong·ode anga FIR ka·onaba soknaba donga.